Абхазия. Ааигәа Ставрополь атәылаҿы ацә иаҵанакуа Кисловодск ақалақь аҿы имҩаԥысит иԥҟарадатәиу напышьашәалатәи аиндаҭлара хкы азы адунеи аԥхьахәагареи, иара убасгьы 10-тәи хаҭалатәи командалатәи ачемпионати. Аицлабра рҽаладырхәит Аԥсны, Даӷьсҭан, Франциа, Урыстәыла, Ҳазербаиџьан, Ҟазахсҭан, Молдова уҳәа жәа-тәылак рҟынтә 100-ҩык иреиӷьу аспортсменцәа. Аԥсны еизго акоманда шьақәгылан ааҩык аспортсменцәа рыла. Аиндаҭлара алахәылаҩцәа қәрала еиуеиԥшымызт, урҭ х-категориак рыла иаарԥшын. Аицлабрақәа мҩаԥысын аолимпиатә система инақәыршәаны. Азеиԥш еихшьаалақәа рыла Аԥсны еизго акоманда ахаҭарнакцәа ари аицлабраҿы идырҳаит хьтәы медалки, ԥшьара-зныки, хџьазки. 77 кьыла зкапануаз рыбжьара иқәгылоз аԥсуа спортсмен Енри Агрба актәи аҭыԥ ааникылеит ачемпионат аҿы. Енри хеиндаҭларак мҩаԥигеит, дара зегьы иааирала ихиркәшеит. Аспортсмен дазыҟаиҵоит Асҭамыр Арсҭаа. В первой встрече я встретился с бойцом из Киргизии. Неоднократно уже бился с бойцами из Киргизии. Такой был неплохой, ну, по очкам я его выиграл 10:1. Ну, довольно легко, если честно, потому что я и вес гонял очень большой. Мне физически было полегче выступать 77 килограмм. Второй бой я уже провёл со вторым номером сборной России. А Россия выставляла двоих, в одной весовой категории двух спортсменов выставляла. И так получилось, что и полуфинальная, и финальная встреча я с бойцами из России бился. Оба бойца из Дагестана представляли Россию. Вот финальный бой мне потрепал, если честно. И сложнее было, и неплохой боец, и в первом раунде я бы сказал, что он мне физический урон очень большой нанёс. Ну, во втором раунде уже и тактически сменил, поменял бой, и так получилось. И я и рассчитывал на то, что уйти на болевой. Тогда, когда я и повис на болевом приёме, он старался всячески меня сбросить с болевого приёма. И там даже как видно, как он меня поднял, и когда ударил об мат, там его и тренеры радовались, думали, что как-то он мне нанёс. Он мне и вправду нанёс такой большой урон и шее, и этот. Ну, я уже понимал, что если я отпущу руку, то всё, назад я её не возьму. Я уже до конца вытягивал на болевой приём. Ну, получилось, вытянул. Самое трудное, что эти бои все проходят в один день, у тебя нету ни отдыха, ты можешь в первом же бою травмироваться, выиграть бой, ну, травмироваться, и уже тебе последующий бой очень будет тяжело. Я до этого участвовал в этом чемпионате, Кубок мира проходил в 2018 году, также я одержал первое место на Кубке мира. 18 шықәса зхыҵуаз рыбжьара аҩбатәи аҭыԥқәа ааныркылеит Александр Габеча, Пиар Кабба, Данил Камлиа, Рауль Хсарџьан, ахԥатәи аҭыԥқәа ргеит Артур Акопиан, Едуард Маркариан, Платон Ҷанба. Аспортсменцәа азыҟарҵоит Аԥсни Урыстәылеи зҽаԥсазтәыз азыҟаҵаҩ Ваграм Алексаниани аспорт азҟаза Алиас Ҷанбеи. Акыр шықәса ҵуеит Ваграм Алексаниан ари аспорт хкы ахырхарҭала аус иуеижьҭеи, Урыстәылеи Евразиеи Азиеи рчемпионцәа иааӡахьеит. Иазгәаҭатәуп Алиас Ҷанба урҭ рхыԥхьаӡараҿы дшыҟоу. Азыҟаҵаҩ қәыԥш Алиас Ҷанба иԥҟарадатәиу аиндаҭлара ема акы дазҟазоуп. Иара хәышықәса раахыс Гәдоуҭа араион иахьаҵанакуа анапышьашәалатәи аиндаҭлара хкқәа аларҵәара даҿуп. Всё так складно не всегда получается. Из семи человек и все призовые места. Это я нормально считаю, на что и практически организаторы обращают внимание. Также нас пригласили, увидели, какой у нас уровень бойцов. Через 3-4 месяца нас пригласили на Кубок мира. Иара ихатә ҳарџьала, насгьы аспортсменцәа рҭаацәа рыцхыраарала лассы-лассы иааӡамҭацәа Аԥсны анҭыҵ аиндаҭларақәа ирылаирхәуеит. Это мой второй выезд был, я буду ещё заниматься. После первого боя я устал, из-за этого проиграл. Первый раз я выезжал в город Сочи, меня наградили за волю к победе. Азыҟаҵаҩ напышьашәалатәи аиндаҭларақәа инарҷыданы аспортсменцәа иԥҟарадатәиу ақәԥара хкы дирҵоит. Дара агәаҳәара ду аадырԥшуеит ари аспорт хкы ахь. Иблахкыгоу, иџьбароу акгьы узадымкыло аспорт хкны иалыркаауеит уи аспортсменцәа ҳаиҿцәажәараҿы. Зхы иақәиҭу ақәԥара хкы аҿы имаҷымкәа аихьӡарақәа аазырԥшхьоу арԥарцәа ари аспорт хкы ахь риасшьа шыҟалаз ҳзеиҭарҳәеит. Аханынтәи зынӡаск салагон аиқәԥара аганахьала. Уи аамышьҭахь нас хәышықәса уа салахәын, ахԥатәи аҭыԥқәа, аҩбатәи аҭыԥқәа, актәи аҭыԥқәагьы нызгақәаз иаан. Схалагьы сыӡбеит, абри Беибис правило сзыҳәан иаҳа ишыбзиоу. Мчыбжьык азыҳәан хынтә атренировкақәа иҳамоуп, аха урҭ атренировкақәа ҳара ҳзыҳәан, комбинированный уҳәозар, абас иаҳзыҟалоит. Рызегь ҳахысуеит, аударная техника уҳәозар, уи актәи амш, нас аҩбатәи амш азыҳәан аиқәԥара аганахьала атехника ҳахысуеит, нас абирҵәра. Иаҳа исгәаԥхеит абри аиқәԥара, смешанное единоборство ҳәа изышьҭоу. Нас арахь сисит, даараӡа исгәаԥхоит ари аспорт. Ус, уи адагьы Грозный ачемпионатқәа рҿгьы схы аласырхәахьеит. Сборная Ахмад аҟынтәигьы арахь Аԥсны сисит. Сзы мап ишәарҭаӡам, иаҳа исгәаԥхоит абри аҟынтәи, избанзар ари аԥсуа хаҵа изы иреиӷьӡоу аспорт ауп сгәаныла. Напышьашәалатәи аиндаҭлара хказы Жәларбжьаратәи афедерациа ахаҭарнакцәа рчемпионат аҿы ҳаспортсменцәа еицгәарҭоит. Уи ашьҭахьгьы дара цәыббрамзазы Кисловодск имҩаԥысран иҟоу адунеи ахраҿагаразы аиндаҭларахь ааԥхьара рырҭоит Аԥснытәи акоманда. Аԥхынтәи аԥсшьара мшқәа ирылагӡаны ҳаспортсменцәа аицлабрахь ацаразы уажәнатә иџьбароу аҽазыҟаҵара иахысуеит ааԥсарак ҟамҵакәа. Асида Саӷариа, Александр Чернов, Аспорт адунеи.